di sini yang sering ngorok, hati-hati ya. Ternyata ngorok itu dia bukan cuman sekedar suara, tapi bisa jadi dia itu sinyal kekurangan oksigen saat tidur. Ini sorry saya sambil ngerjain tugas karena banyak banget tugasnya, pusing nih. Saya tapi mau cerita ke teman-teman semuanya, mau sharing. Nah, ternyata apa namanya tuh kalau nggak salah sleep apnea. Dia itu gangguan nafas saat tidur. Nah, tiap malam otak kita kekurangan oksigen. Terus apa yang terjadi? Tekanan darah naik, kemudian risiko stroke meningkat drastis. Dulu sama persis kayak Paman Ari, yang Paman Ari kena stroke itu karena jarang tidur sih malahan. Jadi sering begadang. Kalau indikasinya ya yang dokter bilang itu karena jarang tidur, sering begadang. Nah, waktu itu kan Paman Ari itu kerjanya sebagai supir ya di Arab. Jadi ada bosnya, jadi dia nyupirin si bosnya itu. Dan itu kan kalau misalkan bosnya ada malam ya otomatis Paman Ari fleksibel dong, malamnya ikut malam, siangnya ikut siang, bener nggak? Masa bosnya mau berangkat kerja siang nganternya malam kan enggak kan? Jadi harus benar-benar yang kayak fleksibel. Nah, intinya ini terkenalah stroke itu setelah beberapa tahun itu tiba-tiba pingsannya lama banget, sejam lebih, bayangin pingsan teman-teman, nggak sadarkan diri sejam lebih. Ya akhirnya dibawa ke RS, diperiksa sama dokter di RS itu di Arab. Ternyata beliau kena stroke, dan itu beliau bangun-bangun nggak sadar, itu tangan kakinya nggak bisa gerak karena benar-benar kaku, mau ngomong pun udah agak kaku, mulutnya kaku, jadi susah mau mengeluarkan kata-kata. Dan itu singkatnya tuh setelah beberapa hari dibawa pulang rawat jalan. Nah, setelah rawat jalan itu dibantu pemulihannya sama herbal Cina. Jadi beliau itu bisa 2 bulan pulih, itu dibantu percepatannya sama herbal Cina. Herbal Cina ini benar-benar ngebantu Paman Ari dari yang tadinya nggak bisa jalan, bahkan beliau itu benar-benar yang awalnya tuh cuman tiduran di kasur, benar-benar yang nggak bisa berdiri lagi. Dan akhirnya pelan-pelan dilatih minum konsumsi herbal, akhirnya bisa jalan pelan-pelan. Dan akhirnya 2 bulan kurang lebih konsumsi itu benar-benar udah bisa jalan sendiri, udah bisa normal jalannya. Dan akhirnya benar-benar yang kayak udah kembali seperti semula kayak gitu. Dan akhirnya sekarang kondisinya beliau sekarang udah benar-benar yang kayak bisa beraktivitas lagi, sudah bisa kembali bekerja lagi. Bahkan sekarang